Tingginya intensitas hujan yang disertai angin kencang, yang terjadi hampir sepekan terakhir, mengakibatkan tumbangnya beberapa lumbung serata dengan tanah di Kabupaten Toraja Utara. Selain lumbung yang menjadi amukan angin kencang, juga ada rumah tempat tinggal jadi korban dari tumbangnya sejumlah pohon. Tumbangnya beberapa lumbung serta pohon yang terjadi pada hari Jumat sore tanggal 24 Februari tahun 2023, sekira pukul 16 waktu Indonesia Tengah tersebut juga mengakibatkan kerugian puluhan juta hingga ratusan juta rupiah. Seperti halnya musibah korban amukan angin kencang yang terjadi di Lembang Saloso, saat dilakukan kunjungan langsung oleh Kepala Lembang Saloso, Andung Tikus Salugori bersama Aibda Aris Parungo selaku Babin Kamtipmas Polsek Rantepao, diketahui ada 1 lumbung dan 2 rumah jadi korban. Berdasarkan informasi yang diperoleh langsung dari korban, Naomi Salepang atau Nenek Kira, warga Dusun Kekpe, Lembang Saloso, mengatakan bahwa kejadiannya sekira jam 4 sore saat hujan disertai angin yang begitu kencang. Nenek Kira menjelaskan jika telah mengalami kerugian tumbangnya 1 unit lumbung dan menimpa juga bagian atap depan rumah. Sementara di Dusun Buntu Mariri, Lembang Saloso Kecamatan Rantepao, angin kencang juga telah menumbangkan sejumlah pohon yang menimpa sebuah rumah tempat tinggal milik Serli Rangan. Hal ini saat dikonfirmasi langsung di lokasi kejadian, Andung Tiku, selaku Kepala Lembang Saloso menjelaskan jika kejadian pada sore hari pada saat hujan disertai angin kencang. Rumah warga ada 2, dan 1 warga lumbungnya yang kena bencana, tumbang kemarin sore, sekitar jam 4 sore. Sementara bersama dengan warga masyarakat Saloso itu, mengambil langkah-langkah untuk membersihkan sendiri. Pada musibah yang terjadi di Lembang Saloso Kecamatan Rantepao ini tidak ada korban jiwa, namun kerugian material dari 2 warga ditaksir sekira 75 juta rupiah, di mana Naomi Salepang mengalami kerugian material 70 juta rupiah dan Serli Rangan sejumlah 5 juta rupiah. Dari Kabupaten Toraja Utara, Widian Indonesia 1, mengabarkan.